Alhamdulillah, mantong geubri sehat, sehat badan, sehat pikiran, sehingga mantong tatem seumiké, mantong kepentingan nasional Aceh nyoe meulaén that nibak kepentingan nasional Jawa atau kepentingan sistem nasional Jawa atau Jakarta. Maka lôn tanyong nyoe kon pandangan kepada Teungku Presiden, Teungku Syekhy, karena awai sama-sama geutanyoe tasimak bahwa solusi untuk Aceh yaitu tapinah dua boh tampuk kekuasaan yang memang hana mampu untuk menjalankan kepentingan nasional Aceh, yaitu Malik Mahmud dengan Mualem. Jadi pakon jinoe ka meurubah lidah, ka meurubah. Deungoe pertanyaan, silakan jawab. Nyambung. Ya, meunoe, Bang Akmal lah, Pak Ya, Pres. Ya, lôn tanyong, ya, lôn tanyong, ya, lôn tanyong. Kan atra si Mama, atra lôn tanyong. Atra lôn tanyong, oh. Ya, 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 silakan. Pertama, lôn kalon. Sikap Pak Pres uroe nyoe ada dua sudut pandang dari pengikut atau non pengikut. Jadi, yang non pengikut mungkin dari 02, uroe nyoe kan teungoh bersukaria karena hadirnya seorang presiden yang memang notabene jih lawan yang betul-betul sangat melawan. Walaupun bukan seorang kandidat. Yang kedua, bagi pengikut presiden yang condong yang ka mengarah ke 01, nyoe dianggap sikap Pak Pres nyoe kan hana konsisten. Ya, kemudian Pak Pres dianggap keunan. Jadi, nyang pertanyaan jih, tanggapan ureuëng droeneuh setelah Syekhy geudukung 02, bagi ureuëng nyang hina. Ka nyan, nah. Ya, ya, ya. Ya. Nyan kan na dua boh saja kan? Ya, ya, kecewaan ureuëng, ya, ya, yang bagi pendukung. Ya, silakan lanjut. Jadi, bagi yang dari 02, lôn pikir uroe nyoe kan sebahagian besar lebih le lôn pikir yang tengah bereuforia kan. Ya. Artinya, hana lé ureuëng yang dari 01 yang setajam Pak Pres lah melakukan penyerangan-penyerangan ke 02. Oh ni, na ureuëng-ureuëng yang setia ke Pak Pres, ureuëng-ureuëng yang berkarakter, ureuëng-ureuëng yang konsisten, ka terlanjur, nyoe kan hana geudoh balik nyoe. Sehingga timbul kekecewaan besar terhadap sikap presiden nyoe yang di lôn kalon Pak Pres. Nah, ureuëng-ureuëng dari 01 nyoe, yang ureuëng awai ka leubeh terlanjur diikut Pak Pres, yang kemudian ureuëng nyan memberikan Nyoe jeuet lôn jaweueb singkat laju sang. Awi yang ka pernah ikut dari 01, teuntée ka memahami peue yang terjadi internal. Cuma ilôn hana lôn sampaikan. Enteuk watée lôn peugah haba nyoe, ureuëng nyan ka jiteupeue, hai Syekhy ka jicok sikap. Ka tarasakan, nyan lôn hana lôn peubrok-peubrok meunan, karena lôn peugah bunoe, nyoe sibuleuen nyoe tinggai taseurahkan bak rakyat. Bék na lé perpecahan, tacok saboh momen peumersatu. Lôn ka kupeuleumah contoh. Nyan dub lôn keucam habéh-habésan keu Muzakir Manaf, lôn bisa kubalek. Dan meunan cit ureuëng-ureuëng nyang Muzakir Manaf nyoe diterima keucaman lôn nyang amarah luar biasa, tapi bisa göt. Nyoe adalah sisi positif nyang lôn cok. Lanjut. Ya, berarti agak sedikit Jadi, Bang Mat, lah, Bi. Ya, Bang Mat. Tolong peugah, kan? Jadi, nyoe Pak Pres bukan berbicara antara Pak Pres dan Awi, ya. Nyoe nyang geutanyong Bang Akmal, nyoe antara Pak Pres dan netizen, ureuëng-ureuëng nyang pro keu Pak Pres dan ureuëng-ureuëng nyang kontra keu Pak Pres. Ha, jadi lam hal nyoe lôn pikir lôn harus objektif Pak Pres. Karena kan, tanyoe hana mungkin antara lôn ngon droeneuh clear, hana masalah antara lôn ngon droeneuh. Tapi secara pengikut, nyoe teuntée na nyang kecewa. Dan tanyoe pih bukan makhluk yang mampu memuaskan mandum orang. Mungkin lagée nyan sagai, Pak Pres. Terima kasih. Bacut bak lôn, Bang Akmal. Jadi nyoe bak lôn, lôn kalon perjalanan Teungku Syeki ka 2 buleuen leubeh, di 2 buleuen lah leubeh kureueng, di Aceh. Lôn cukup memahami perasaan Pak Pres dalam perjalanan gobnyan. Walaupun hana sigoe tameurumpok Pak Pres, yang namun, peukheun informasi-informasi nyoe, peukheun na lah bak rekan-rekan dalam diskusi-diskusi. Lôn cukup memahami peue nyang neualami, peue nyang neurasakan selama dalam perjalanan droeneuh di Aceh. Maka bagi lôn hana kecewa dalam situasi nyan. Bagi lôn ya sikap-sikap politik droeneuh luar biasa untuk mengambil sikap dan kalon peluang-peluang untuk Aceh nyoe nyang akan mengarah keu leubeh gét, gét that han cit, tapi mengarah keu leubeh gét, maka geucoklah peluang-peluang nyang lagée nyoe rupa. Maka bagi pendukung nyang peukheun fanatik, mungkin nyang hinoe menjadi kecewa rayeuk, nyang namun perasaan Pak Pres secara pribadi di balik nyan mungkin hana dipahami. Nyoe keuh nyang memang harus tarasakan, tapeunyum-peunyum bersama-sama dalam kondisi nyoe. Maka lôn pike, hal nyang geucok sikap lagée nyoe dikarenakan peluang ataupun kesempatan dalam mengembangkan politik Pak Pres di Aceh mungkin jiôh panggang dari apui, maka geucoklah saboh sikap nyang leubeh jroh demi kepentingan Aceh nyang leubeh jroh ukeue. Meunyoe dalam penilaian lôn meunan, secara objektif cit Bang Awi, nyoe lôn kalon dari sisi nyan. Meunan, Teungku Akmal, Bang, nyang laén. Oke, balong bacut lôn gohlom. Jadi lôn rasa Pak Pres mungkin ka geucok pensiun. Ka geucok pensiun berbicara politik ataupun berbicara masalah Aceh. Uroe nyoe meunyoe geupeugah kon ilôn hana kucok pensiun. Tapi hana pat neupungkiri Pak Pres berdasarkan typing dan berdasarkan beberapa ureuëng laén peugah-peugah dum, droeneuh memang ka terpensiunkan keudroe. Ya, meunyoe neutanyong bak lôn, peue keuh nyoe ka tepat? Ya, nyan jeuet tapeugah mai bies mai binoe tapeugah. Oke, hana masalah, nyan mandum-mandum bak droen. Tapi droeneuh ka neucok pensiun. Ka neupensiunkan droe keudroe neuh. Ya, dan lôn hana lôn tamah hali ata Teungku Awi peugah, begitu juga ata Bang Jufri, lôn rasa ka sedikit mewakili. Jadi meunyoe neuneuk peugah ataupun neuneuk balek lom haluan, tetap mungkin hana lé. Ada nah mungkin lé pi memang neuneuk balek lom haluan, karena memang ka pensiun. Lôn rasa nan mantong Pak Pres, penilaian daripada lôn dan kepada netizen-netizen berarti ya silahkan ureuëng droe nilai masing-masing. Dan hinoe kan tetap ureuëng-ureuëng netizen ataupun ureuëng-ureuëng droe mandum, terutama lôn ilée, hal yang terjadi lagée Pak Pres lagée nyoe, terhadap Pak Pres lagée nyoe, nyoe bék neukalon saboh sisi, ya meunan kan, payah neukalon sisi-sisi laén. Dan tergantung konteks peue, ya meunan kan, meunyoe memang berbicara konteks murni politik, nyan sah-sah mantong, biasa-biasa saja dianggap. Tapi meunyoe berbicara perjuangan, nyoe model lagée Teungku Presiden ataupun Pak Presiden Syekhi, nyan hana kubuet, nyan meucawa gob pih na. Ya, meunan. Mungkin baru na mantong Bang Akmal, Bang Awi, Bang Arifa, Bang Jufri, Bang Atok dan Gurée Moksi yang terhormat kepada Pak Pres ALC. Ya, Papi, ya mungkin Papi golom seb deungoe nah. Berarti Papi lagée kureueng neuteupeue masalah politik kiban. Luar biasa Papi hana neuéh malam. Okey, bacut, boleh. Bacut, boleh. Nyoe langsung agak bacut lôn bantah. Karena lôn bi bunoe meunyoe berbicara politik, lôn setuju lagée Pak Pres. Nyoe lôn peugah bunoe hanya bahasa himbauan kepada netizen dan kepada masyarakat Aceh. Di ketika hadir sosok sidroe ureuëng watée peugah meumerdeka, beutôi-beutôi pike keu Aceh. Ya, jadi harus tapilah-pilah. Uroe nyoe, sikap Pak Pres, meunyoe gobnyan ureuëng politik murni, beutôi luar biasa. Jadi memanfaatkan ho yang kira-kira memungkinkan yang pertama ilée untuk droe watée dan untuk kepentingan masyarakat dan untuk kepentingan ramé-ramé jangka panjang. Ya, tapi meunyoe memang berbicara dalam konteks Aceh bék lé dalam NKRI, ilôn hana setuju. Nyan sedikit banyak jih lôn sendiri, meunyoe Pak Pres ureuëng berbicara Aceh Merdeka kecewa, tapi meunyoe Pak Pres berbicara politik, ilôn sangat bahagia. Kenapa kan Pak Pres sendiri juga bahagia? Lôn rasa demikian. Silakan. Tapi lagi-lagi, Pak, lagi-lagi Papi hana deungoe malam. Kiban cara droeneuh berbicara merdeka, sedangkan teungoh pesta rakyat lah. Yang bermakna pesta nyan yang ditunggangi oleh Indonesia. Inan sang hana berbicara merdeka, tetapi lebih berbicara kepada antara dukung si A dan si B. Lôn rasa dukungan gobnyan adak lheueh geudukung mandua hana geudukung, ya biasa-biasa mantong. Tapi inan lôn hana berbicara keu perjuangan. Jadi meunyoe rot nan, rot nyan takira berbicara merdeka, nyoe deungon ideologi Wali pun ya sangat salah, sangat berdosa tanyoe. Lôn rasa meunan Papi. Mungkin Papi nyang ka sép teungeut, kadang tu ka na jawaban nyang leubeh jih, leubeh lagak lom. Cuba Akmal, Mbak Difa gohlom, Mbak Atuk gohlom. Mbak Difa, silakan. Hana payah matu that, Mbak Awi, maksudnya hana payah antrian that lagèe buet Perancis nah. Soe nyang na pendapat mantong. Boleh. Jawaban. Jawaban. Ilèe saya nyoe peue lé, ajang pengadilan kepada Pak Presiden, Bu? Bukan pengadilan, Mbak Difa. Jadi nyoe pandangan politik. Oh, pandangan politik. Ya, ya, ya. Hai, pandangan politik ya bebas. Oh, so, Bang Difa kan ureueng jak u glé, meuseu kadang-kadang jak meurusa. Teuma hana rusa kadang-kadang kan. Na aneuk gleuh kan tacok aju meunan. Kadang meunan nyoe meunan. Hai, nyan pih nyoe cit. Nyoe ta analogi keu glé. Hai, dalam politik lagèe nyan cit kah? Yang penting kan kena kepentingan lagi ketika ata nyan. Tapi mungkin ya, dalam damé nyoe untuk peugah-peugah merdeka-deka ka jeuet piôh kan. Nyoe memang lagèe nyoe cara pandang dan perilaku politik ya. Mungkin meunyoe di luar daripada konteks damai, bolehlah mantong surak-surak deka-deka kan, lagèe ureueng-ureueng luwa. Meunan bak lôn mantong, bacut. Kita sambung lom. Assalamualaikum, Zaki. Salam. Nyoe lakèe meu'ah lé bacut beuh. Cermin, ha, tempat nyang bercermin lah di Zaki. Cermin keuh bukti sikap tanyoe. Ha, kiban cara bersikap saat takalon cermin. Cermin kejadian kah, perkara kah, segala macam nyang geukheun cermin lah. Saat cermin nyoe retak 1000, pakiban kaedah sikap droe. Nyan, inan nyata meunurot inan. Bèklah itamong sampai itamong dalam birahi politik geukheun. Peue birahi politik nyan? Dua boh ulèe tapike. Tapike ulèe ateueh ngon ulèe barôh. Nyan. Pahami keunan. Nyan droe goncang jiwa lôn. Lôn kalon kan keunan arah lôn. Arah nyoe ka lheueh kamé awai kheun lam jiwa droe. Aceh hana lagèe nyoe. Pakon man lagèe nyoe man, ka itamong dalam birahi politik. Hingga cermin retak siribèe cermin nyan. Kiban meulhô droe nyoe. Kiban nyoe bersikap. Ha. Watèe cermin nyan polos, sikap droe luar biasa lôn kalon. Ban ka retak siribèe nyoe lantaran birahi politik, sikap-sikap droe ka berubah. Ha. Hati-hati, Bapak Pres. Jiwa nyoe milék Allah. Talhôh droe pada cermin nyang utuh, bèk cermin nyang ka retak 1000. Karena tanyoe jiwa nyoe ata Allah. Hati-hati bersikap saat cermin ka retak 1000, bèk tamong birahi politik. Ha, lagèe nyan Syeki hanya mengingatkan mantong. Tanyoe lam kekurangan sama-sama kureueng, sama-sama leumah. Ha, hati-hati bersikap. Allah geusaksikan tanyoe peue lam jiwa tanyoe. Ya. Lagèe nyan mantong, lakèe meu'ah lahé batin nyan Syeki. Ka teungoh mandum kah? Jalan. Ya, nyoe memang, peue nan ni, peristiwa terbesar di Pilkada 2024, Pilkada serentak, Pilkada Aceh nyoe adalah peristiwa besar, langkah-langkah besar yang dilakukan oleh seorang presiden sehingga begitu banyak menimbulkan Sehingga mandum ureuëng mencoba menganalisa, mencoba menghakimi, dan mencoba berperspektif dengan sudut pandang yang bermacam ragam. Nyoe keuh sebenar jih politik yang sedang terjadi. Nyoe adalah politik praktis yang sangat luar biasa. Terima kasih Syeki nyang ban ateueh mewarnai politik uroe nyoe kah. Nyan hana ka leupie ya. Oke, nyoe talakée tanggapan jih dari Bapak. Biar seolah-olah nyoe kan terkesan kan. Göt, Teungku Papi. Silakan, Pak Pres. Nyoe bicara kon Tuhan kah? Kita manusia mandum. Betul, betul, betul. Jadi bèk berlaku Tuhan. Dia berlaku sebagai manusia. Dan kemudian nyoe bicara politik. Kon bicara masalah pribadi ke pribadi, nyoe masalah politik. Jadi watèe bicara pribadi, tentu taduek bak pribadi. Kiban keluarga droen, kiban kehancuran rumoh tangga droen, nyan ka pribadi. Nyoe teungoh tabicara politik. Dan watèe tabicara teuntang nyoe, kon firman tabicara nyoe. Nyoe tabicara suara-suara di dalam ureuëng-ureuëng nyang teungoh menghadapi teuntang politik. Jadi meunan gurèe saboh lôn jaweueb ata droeneuh. Nyang keudua, menyangkut peue nyang lôn lakukan nyoe, ka lôn peugah sabe. Dari awai lôn peugah, lôn hadir sabe-sabe, meunurot droe, lôn meunurot keuyakinan droe, lôn dari 1978 sampai uroe nyoe ka sering that lôn uraikan, lôn fokus terhadap persoalan Aceh. Bahwa lôn ingin Aceh nyoe beujroh, beurubah, beumeurdeka. Tapi kemudian seunang hana seunang, 2005 terjadilah saboh peristiwa yang hana tainginkan lagèe nyoe terjadi. Tapi setelah terjadi, lôn mantong di posisi sangat mengkritik urusan-urusan nyan. Dan sampai 19 thon terakhir, lôn sangat di garis depan kukritik masalah nyan. Nyan na bukti YouTube-YouTube mandum. Tapi di saat 2024 nyoe, ka lôn peugöt lam video cit, nyoe thon klimaks keuhancuran. Thon klimaks kekecewaan, thon klimaks kesabaran. Maka di saat lôn kalon na dua boh kandidat, hana pilihan laén, maka kemudian lôn evaluasi kiri dan kanan, maka ternyata untuk menyelamatkan kondisi terpuruk nyan, maka lôn awali dengan keinginan nyang lôn seulama nyoe beda jôh that, ingin bersama-sama dengan ureuëng nyang lôn peubeda. Karena di sinan na sumber solusi. Di sinan takalon ureuëng Aceh nyoe mayoritas ingin merdeka. Takalon bansa Aceh nyoe kong that ideologi. Ternyata yang membawa haba-haba ideologi sabe-sabe na bak kekuatan 02. Jadi sinan keuh lôn anggap, seulama nyoe nyang lôn anggap revolusi, referendum, nyang jak padub 100 droe, 200 droe paléng. Tapi di lôn abéh péng pribadi luar biasa meunurot na keuadaan droe, tapi peue nyang ikheun keu lôn? Ka ata gob bayeue, ata gob yue, bin, segala macam. Tapi lôn saba, saba sabe-sabe. Sabe-sabe saba. Meunoe cit uroe nyoe, watèe lôn dukung 01, padub ibayeue. Pakon hana dukung ureuëng, pagoe ibayeue. Tapi le saksi-saksi nyang beutôi-beutôi bersama lôn, tapi kadang-kadang han geujeuet bela nyang kenyataan nyan. Lôn hana ibayeue. Kadang meubuleuen-buleuen di sinan, hana ijok nyoe, hana ijok jéh. Malah nyang jok ureuëng nyang kon tadukung. Tahu lôn peugah. Meunan cit nyang watèe lôn balek dukung 02, ka ibayeue lom, padub ibayeue. Jadi padahai na lé saksi-saksi ureuëng nyang lôn hana ibayeue. Nyoe keuh persoalan-persoalan sabe nyang terjadi ketika geutanyoe, até tanyoe nyang brok. Até tanyoe brok, tapeugah até gleh. Nyoe nyang terjadi. Tapeugah geutanyoe ureuëng ileumèe, tapi até pernyataan menyakitkan kadang-kadang. Jadi nyoe keuh soal-soal lagèe nyoe harôh lôn pahami. Maka di lôn sabe-sabe sigohlom lôn akhiri pernyataan, 12 jaroe di ateueh ulèe lôn lakèe meu'ah. Karena lôn manusia biasa. Ureuëng droe hana payah lakèe meu'ah bak lôn, lôn peumeu'ah ureuëng droe. Nyan ban sabe-sabe lôn lakukan. Oke, lanjut. Nyang keuh meunyoe ka panyang, bulèk sampéng, di ateueh lôn peue bala ureuëng nyoe pungo, peue putéh-putéh. Kon pungo. Lanjut. Saya biasa aja ki. Meunyoe bagi lôn, ya, nan mantong nyoe kan politik. Bagi lôn hana nyang jih. Ya, sabai dan neuh neudukung keunoe, neudukung dukung keudeh kan hana irok haba hana. Biasalah, sabab nyoe kon berbicara pih tentang ideologi Aceh Merdeka. Ya, biasalah dukungan politik, na kheun politik, pane na inoe hana kepentingan yang abadi kah? Hana musoh yang abadi, hana kepentingan yang na, inoe kepentingan bagi-bagi kursi dah kan. Biasa ureueng nyang meunang adak jeuet mandua boh beuneudong, beumeunang mandua boh beuna droe ni na meunyoe jeuet. Ya meuhan jeuet ya keu saboh, toh nyang meunang. Biasalah. Kiban nyang laén. Hai, Bang Jufri, minta maaf, Bang Jufri. Kopi pancong ka boteuk, Bang Jufri. Hai, hana tu'oh lé Polem kan, cuma lôn ka tinggai lé Syeki. Kan meunyoe lôn mantong kan, meunyoe saat nyoe pih hana kutuho ho keuneuk dukung ngon ban. Maksudnya tanda jih hana kubi dukungan kan hana tuho, sabab hana nyang jih. Cuma meunyoe memang lagèe ka nyang deuh kalon Mualem na, na salah ureueng dukung. Tapi ureueng dukung dak jih mudah-mudahan beumeunang kah. Betul tu, mungkin, Bang Atuk mungkin na meuneuk sampaikan lom, Bang Atuk. Silakan, Bang Atuk. Hai, Bang Long, alhamdulillah, Syeki ka kembali kepada Ibu Pertiwi, ya. Apa pun yang geucerita dengan dalam hai politik, ya, dinamis. Oke, oke mantong. Tetapi, gobnyan jejak digital gobnyan nyang hana gada-gada. Pada saat geujas keudua droe ureueng beureukat dengan pengikut-pengikut gobnyan meuribèe. Dengan watèe saat geujas dua droe ureueng nyan cuma hanya nyang bela, meunyoe na limong droe, paling tiga 10 droe, teumasok lôn-lôn. Ha, watèe saat geujah dua droe ureueng. Tetapi, watèe saat uroe nyoe geudukung 02, ya, gobnyan. Kiban nyoe nyang pengikut gobnyan meuribèe uroe nyoe. Nyang sangat jidukung keu Pak Pres. Ya kan? Meunyoe beureukat tiga dekrit geukheun, na lhèe boh dekrit. Uroe nyoe saat kembali ke 02, tiga unsur. Bacut sagai keubalek. Tapi jejak digital ha akan gada, Pak Pres. Putra nyang ka neujas beureukat, pengikut-pengikut droen, rakan-rakan nyang setuju keu droeneuh, uroe nyoe ka neutinggalkan. Baik itu dinamis ataupun nyang bereh-bereh lah tapeugah. Ilôn lagèe biasa sagai. Tapi jejak digital itu ortodok plus, ini tu. Ha, meunyoe politik silakan, jejak lam galak. Tapi jejak digital nyan akan gadôh papi. Inan sagai, balok. Okey, hai nyan pandangan lah daripada Bang Gatot. Ilôn hai setuju sih dari nyoe dari sudut pandang teuh. Maka jih, kiban, nyang droeneuh peugah memang hana salah Bang Gatot, beutôi mandum. Mungkin Pak Pres punya cara tersendiri untuk geusampaikan kepada pendukung droe geunan. Untuk geusampaikan kepada pendukung ataupun yang selamanya mengikuti Pak Pres. Ya, mungkin Pak Pres nyang lôn peugah bunoe nah. Ya, neubi sit pandangan kepada ureueng nyoe, nyoe droeneuh teungoh kiban, teungoh kiban. Jadi, kembali kepada masyarakat masing-masing kan. Bèk lé, Papi, sigohlom geubi pandangan lé Teungku Syeki, lôn sambong bacut. Jeuet, Papi? Silakan, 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 silakan lanjut. Lanjut, Bang Jupri, tapi bèk tajam-tajam that lé beuh. Mantong kali dua nyoe. Kali lima. Hana, hana tajam. Lôn kalon meunoe, peugah. Apabila sesuatu hal bergening nyang geucuba bangun hana disambot ateueh keupeuntengan Teungku Syeki dalam geukalon Aceh, ya kiban geuneuk peutheun. Karena peukheun tujuan ataupun keupeuntengan Teungku Syeki dalam membangun nyan hana deuh, cuman untuk lôb-lôb mantong dan cok keuseumpatan peukheun peuluang-peuluang nyang na bak Teungku Syeki mantong, sementara Teungku Syeki hanjeuet geubangun bangunan-bangunan nyan di dalam. Maka jipeue geupeutheun. Lheueh geucok sikap uroe nyoe geubeubalek, peukheun hana, nyan hana lôn teupeue jiôh, peukheun na keupeuntengan nyang jeuet geubangun bak 02, nyan hana muphom, karena hana, baru uroe nyoe lôn teupeue Syeki ka meubalek arah kan. Cuman, lôn kalon dari sisi nyan, kemungkinan, lôn raba-raba nyoe meu'ah Teungku Syeki, kemungkinan Kepentingan Teungku Syeki, kepentingan mungkin kon kepentingan pribadi nyang lôn baca inoe, kepentingan untuk bangunan-bangunan untuk Aceh na deuh dan mungkin ka lheueh dinegosiasi dengan 02, kemungkinan akan geucuba keunan. Nyoe lôn kalon keunan. Keupeue gak peutheun droe geuh bargaining jih hana udép di dalam nyan. Meunan Papi lôn baca. Ya, oke. Mungkin peue Bang M meunyoe na buka mic. Silakan Bang M. Peue neuneuk sampaikan Bang M? Nyoe bak lôn, keu nyan lagèe lôn sampaikan baroekon kan, nama jih politik nyoe kan otomatis kepentingan, ya kan. Inan kon jak peugöt meuseujid gotong royong. Nyan. Dan pi ureueng politik nyoe kadang lagèe bah bunoe, ibarat tanyoe meutarôh bola. Geukalon-kalon geunon geutarôh bola nyan kiban. Geukalon keu nyang meunang jih, pane mungken geudong rata lu. Keu meunan. Dan apapun cerita jih, politik nyoe tidak ada teman sejati, tak ada kawan abadi. Keu meunan, tanyoe hanjeuet tameuhabéh-habéh that seulama nyoe. Terkadang, lagèe paham nyoe, sebelum perhitungan suara, tanyoe bisa berubah suara. Jadi, tanyoe hana peue tameuhabéh-habéh that sampai karu-karu ngon rumoh ngon adoe, sampai hanjeuet tawoe rumoh, peulon sampai pertumpahan darah. Bèk terulang-ulang lé kejadian 2012. Setelah talakukan mandum nyoe jih kiban, ujong-ujong buet kiban. Nyang peue jih tanyoe nyan keumbali cit. Contoh lagèe cerita jameun kan Bang W. Ujong-ujong jih keumbali. Nyang keu meunan tanyoe hanjeuet terlalu berambisi that. Jadi biasa-biasa mantong, dak meungon-ngon, dak awak typing meunan cit. Lagèe peugah bunoe, mungkin di sinoe na nyang tidak dipuaskan, tamaklumin. Na nyang dikecewakan, na nyang kecewa, otomatis kana kan. Nyang mungkin nyang baroekon idéh mungkin watèe geubalek haluan pih lagèe bah bunoe kan. Hana pakat-pakat mungkin Syeki kan, masôk lom mungkin ka tinggai kan. Hai, cuma lah keu lôn lah sementara lah keu 00 lom kan, guna nyang menarik lom kan. Ya, meunan mantong, sebagai bayangan untuk tanyoe Aceh nyang leubeh gèt. Semoga lagèe bah bunoe siapa pun pemimpin nyang lahé tanyoe akan memberikan dampak positif untuk rakyat Aceh ya kan. Bèk nyang ka lheueh peugah-peugah mantong kan. Seandainya mungkin na debat keu lhèe lom, session keu lhèe, talakèe beuna lah program-program menarik. Bèk peugah dah tabi ya kan. Bèk syariah, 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 syariah 24 jam. Sedangkan syariah berlaku hanya untuk nyang EU, nyang RBT, nyang tangen. Sedangkan untuk nyang rayeuk-rayeuk, nyang kha-kha hana berlaku syariat. Contoh hukuman cambuk. Meunan, bacut leubeh kureueng leubeh lôn lakèe meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, luar biasa. Nyoe antara Polem ngon Bang Arifa. Silakan buka mic ureueng droen soe-soe ngawai. Oke, silakan. Lôn. Nah, nyoe lôn pandang dalam sudut pandang laén kan. Secara politik ya ka clear nyan, lagèe Bang M peugah. Hana payah tameuhabéh-habéh bak politik dan ureueng ya bebaslah menentukan pilihan politik. Tetapi bagi seorang yang memang punya value, nyoe kan masalah value sebenarnya. Nilai yang ada kepada orangnya. Nah, ketika memang nilai-nilai nyan ka tinggi awai kemudian tapeurhot, mungkin dilihat lé sebagai orang oleh lawan politiknya atau oleh sahabat politiknya, nyoe dalam pandangan lôn, value nyan hana geupertahankan. Padahai secara awai, Syeki nyan memiliki nilai, value yang lebih. Ya. Jadi, nyan ketika value nyan hana tajaga dengan alasan apapun, ya, nah, dengan alasan apapun, dan alasan itu dibenarkan secara politik. Nyan untuk tabangkit lom nyan agak susah, ya. Dan nyan jarang-jarang lah Pak Presiden untuk kiban cara mempertahankan nilai-nilai nyang na bak droe geuh nyan, untuk merubah mindset dan pandangan ureueng untuk terhadap gobnyan. Meunyoe awai mungkin secara fanatisme, na ureueng-ureueng yang memang menganggap Pak Presiden nyan adalah sebagai ureueng yang berani untuk mendobrak di luar mainstream. Tapi ketika memang ka tatamong dalam jaringan nyan, dalam mainstream nyang tarubah bunoe, ya nilai-nilai value nyan ka rhot, nyan diakui atau tidak. Tapi ya, sekali lagi lôn tekankan, ya, secara politik nyan sah-sah saja dan dibenarkan dalam sudut pandang apapun. Karena lagée tapeugah bunoe, dalam politik nyan hana musuh nyang abadi, nyang na adalah kepentingan-kepentingan geutanyoe. Peue kepentingan geutanyoe? Apakah kepentingan geutanyoe nyan leubeh rayeuk daripada value geutanyoe? Nyan kan harus geupertimbangkan sebenarnya lé Pak Presiden. Ketika geupiléh nyoe, kepentingan geutanyoe peue terakomodir melebihi daripada value nyang geutanyoe miliki. Ya, meunyoe memang ka tapeureuet droe bak value nyang pada nilai-nilai nyang leubeh di bawah, ya, arti jih nyan hanya sekedar iban, sekedar penggembira dalam dunia politik, ya. Dan akan dilihat sebagai bagi-bagi orang